Pini nelitum Diphu Press Club pen chepatirpi ponsi, senior journalist atum aphan isi free medical check-up ladak padoponlo, Diphu City Medical Hall pu along. Ye laso free medical check-up along ke isi abang ke lipid profile, HbA1, lapen thyroid, lahai akeso doma avema lahai si ketest ponlo. Lapen pini nelitum senior journalist kadokave bang ladak dolo, alanglitum non chetest ponbomlo. Lapen hala HbA1 pu abang ke on the spot la avi pidet pen minute kethom aphi a-result longphitlo. Lasi kaprek a-test abang ke hopta isi bak aphi si a-report longji pusi nelitum aphan. Lasi Guwahati, Hojai, lahai adim pen doctor atum ta vanglo, hala technician atum ta vanglo, lasi alanglitum nelitum aphan free check-up nangpi apot alanglitum aphan ta choroi kardom. Ante bangso a-check-up along pine age category ason do ma? Koson category ha? Age. Oh, lason abang ke ave. Ini ke konat ta pen sedak check-up pon? Oh, laso abang he. Oh, alanglitum pu abang ke labang ke 45 years pling nai laso aphi si jasemet ke monit atum keso hai kelong long kedo ke-ong. Lasi jasemet ke 45 years ba laso abat chet atum aphan si kelang pon pini abang ke. Non bang kelang pon pan an pine phere me keso ason ke kelong pon angthek ti mana? Angthek thangta ave. Dak tum ke besar alam diabetes do pulo tangte dak tum ke asap ai chet do. Lahai abang ke kuchu chiri nangpo pusi lo. Lahai abang pakom chet nangpo. Ante la bangso free check-up ke ko journalist aphan chot ma mate kaprek atum aphan ta check-up pon? Jasemet ke journalist atum aphan. Journalist atum ta mo pen pulo neli senior lapen 45 pen apat arta atum aphan. Pen inut banghini abang journalist kali atum ta nangchelang atum dolo. Ta jasemet ke reporter atum journalist atum aphan si free check-up pado pon-iklo. Pini ladak City Pharmacy, Diphu City Pharmacy along Karbi Anglong pherangke akleng atum aphan, mate senior journalist atum aphan, lason medical check-up dak padolo, lasi ke-ongdung. La pherangke akleng Borsing Rongphar pen chenglok, Sanju Bora, neli, lapen dolo, penang atum vanglo, laso, kopi akeso do ba avi si pisi atum doctor atum langlo. Lapen normal la diabetes, mate hala pressure, thyroid pini ni akeso langlo. Hala diabetes abang ke menmen amatsi result pidet. Long rin rin kilo, mane itum ke baca tu asap tu, mane abang ke normal, laso tu dolo. Lapen hala thyroid pini ni akeso laso abang ke non nini abang aphi si laso result abang ke pan lo. Choro lo, pini Diphu Press Club atum aphan ta choro lo. La pherangke atum angbong ta pini birta kapangrum kadokave pen nanglusini laso chepaduk atum do, laso alangtum keso pini do chelang apor ave ave si pini abang ke laso avarsai piponlo, akejoi pen laso kelang apor. Choro paro. Pini laso check along bang ko-an aphai check up ponlong? Non an bang kre-hini kethom an bak dolo. Dak this time amei thu, actually, ahem thu, Rameswar Chauhan, editor amat lo. Sanju Bora, ke laso langdo apong chapang, Borsing Rongphar. Dolo Pongol Ronghang, Dipankar, News Channel pen hala Dipen Bora. Dolo laso si kelang atum dolo. Si non inut banghini atum non si bang.